Ja nüüd oleme jõudnud õpilas ettekannetuni. Järgmise ettekande peab Mikk Metsmägi, kes on siise Tallinna Toomkooli 7. Klassi õpilane. Tema juhendaja on Iiris Metsmägi. Ja ettekande pealkiri on 10 eesti keelemeest. Palun! Lugupeetud kuulajad! Mina räägin 17. kuni 20. sajandi alguse tähtsamatest eesti kirjakeele arendajatest ja uurijatest. Eesti keele esimesed kirjeldused pärinevad 17. sajandist. Ja need kirjeldused tegi Heinrich Stahl. Ta oli baltisaksa kiriku õpetaja. Ja see esimene eesti keele kirjeldus oli Anführung zu der estnischen Sprache. Ehk sissejuhatus eesti keelde. Seal oli ka saksa-eesti sõnastik umbes 2000 sõnaga. Seda keeleõpetust oli vaja selleks, et sealt saaksid õppida Eesti aladel elavad sakslased eesti keelt. Stahl kirjeldas seal eesti keelt ladina keele ja saksa keele grammatikate põhjal. Stahl kirjutas lisaks grammatikale ka eesti keelseid jutluseraamatuid ja kirikukäsiraamatu. Kui Stahl oli kirjeldanud põhja-eesti keelt, siis Johannes Kutslav natuke aega hiljem kirjeldas lõuna-eesti keelt. Raamatus Observationes grammaticae circa linguam estonicam. Tema sõnastikus oli ka umbes 2000 sõna, aga peale selle grammatika tegi Kutslav ka eestikeelse, lõuna-eestikeelse piibitõlke ja alustas sellega. See tal ei ilmunud, aga sellest on säilinud Vanatestamendi käsikirja osaliselt ja terve Uuetestamendi käsikirja. Kutslav kirjutas ka raamatu sellest, kus oli mõisnike ja Eesti talupoegade tülist. Talupojad põletasid ühe veski maha ja Kutslav selle raamatus kirjeldas siis, mis selle võis põhjustada Eesti traditsioone. Bengt Gottfried Forselius. Kui Kutslav ja Stahl olid olnud kirikuõpetajad, siis Forselius oli kooliõpetaja. Tema lõi koos Johann Hornungiga eesti keele vana kirjaviisi, mis oli siis reeglipärane rahvakeelel põhinev õigekirjutussüsteem. Ta kaotas ka tähestikust võõrtähed ja lisas ä, ö ja ü. Ja tegi ka esimese eestikeelse aabitse. Ja siis tema õpetajana ta õpetas eestlasi lugema koolis. Ja ta oli ka Toomkooli vilistlane. 18. sajandil kirjutas Anton Thor Helle tõlkis piibli eesti keelde. Selles piibli keeles sai kirjakeele norm. Ja Anton Thor Helle kirjutas ka eesti keele grammatika Kurzke faste Anweisung zur estnischen Sprache. Ehk lühike eesti keele õpetus. Ja tema sõnaraamatus oli umbes 7000 sõna. Teisel poolel tegutses August Wilhelm Huppel, kes kirjutas eesti keele grammatika Ethnische Sprachlehre für beide Hauptdialekte, den Revalschen und den Deutschen, millest on ilmunud kaks trükki. Seal ta kirjeldas, see oli eriline selle poolest, et ta kirjeldas seal põhja-eesti kui ka lõuna-eesti keelt. Ja tema sõnastik oli üks mahukameid sõnastike, mille esimeses trükkis 17 000 sõna ja teises trükkis juba 20 000 sõna. Otto Wilhelm Hasing tegutses 19. sajandi alguses. Tema on kõige kuulsam selle poolest, et tõi eesti keelde õ-tähe. Lisaks sellele kirjutas ka harivaid raamatuid ja artikleid eesti keeles siis eestlastele. Näiteks andis välja ajalehe Maavahva nädalaleht. Ja mida ta selle artiklites kirjutas? Et kirjutas näiteks kaugetest maadest, nagu Aafrika. Siis
Eduard Arends, kelle järgi on ka see kelle konverents siin praegu olema. Tema kõige kuulsam sellepärast, et lõi uue kirjaviisi, mille eesmärkis oli siis parandada kirikukeelt. Selle kirjaviisi tegi ta soome keele abil, ta kasutas eesti keele ja soome keele sarnasusi, kui enne oli kasutatud saksa keele grammatikat, siis tema kasutas siis soome keele oma, et saaks paremini anda edasi eesti keele häältust. Tema grammatika, grammatik der Rechnischen Sprache, Revolution Dialektes, seal, millest on ilmunud kaks trükki, seda kirjutas ta ka soome keele grammatikatest lähtuvalt. Tema grammatikas oli ka lühike etymoloogia sõnaraamat, etymoloogia sõnastik. Etymoloogia on siis see, kus keelt sõnade, siis kust sõnad tulevad, või kuulemine selle kohta. Ja Arends tegi ka eesti keele uurimise ajaloo raamatu. Siis 19. sajandi teisel poolel tegutses Ferdinand Johann Wiedemann, kes oli õppinud Tartu ülikoolis ja oli keeleteadlane ja Peterburi teaduste akadeemias tegevliige, siis soome-ugri keelte alal. Tema väga oluline teos on Estnisch Deutsches Wörterbuch ehk Eesti-Saksa sõnaraamat. Sellest ilmus kolm uus trükki, aga kõige tähtsam uus trükk oli teine uus trükk. Selles sõnaraamatus oli umbes 60 000 sõna ja seal ta soovis koguda sinna kokku 19. sajandi esimese poole kogu sõnaraa. Ja Wiedemann peale eesti keele grammatika kirjutas ka muude soome-ugri keelte grammatikaid, näiteks komi, mai ja udmoodi keele grammatikaid. Wiedemann uues peale põhja-eesti keele ja siis see põhilise eesti keele käis ka muudeid uuemas. Käis paljudel muudel retkedel ja sealt sai ta ka eesti kultuuri ja traditsioone näha. Hiljem kirjutas ka raamatu Eesti rahva kommetest. 20. sajandil jõudis eesti kirjakeel uuele tasemele. Ning kui Eesti avalik loodi, sai eesti keel lõpuks riigikeeleks. 20. sajandi alguses kaks tähtsat eesti kirjakeel arendajat on Johannes Aavik ja Johannes Voldemar Veski, kes räägin hiljem. Johannes Aavik tahtis eesti keelt uuendada, teha sama heaks kui olid vanad kultuurikeeled. Selleks arvas ta, et on vaja lisada eesti keelde rohkem sõnu. Ja seda ta ka tegi. Ta moodustas paljusid tehissõnu ning tõi ka osasid sõnu soome keelest ja murvekest. Ta täiendas ka eesti keele grammatikasüsteemi, näiteks tõi ta tagasi oleva käände ja tegi lühikese üle ülikorda. Ja grammatikasüsteemi täiendamisega püüdis vähendada saksa mõju. Johannes Voldemar Veski, 20. sajandi esimese poole teine tähtis keelemees, lõi ka eesti keelte uusi sõnu. Nimelt oli ta kõige kuulsam oskussõnastiku poolest. Ta tegutses Tartu ülikoolis alguses eesti keele lektorina, hiljem ka professorina ja seal koos erinevate erialade professoritega lõi 36 oskussõnastikku. Tema pidas oluliseks, et kirjakeel oleks arusaadav süsteem ja et süsteem oleks ka terviklik. Ning ta tegi eesti keele õigekirjutuse sõnaraamatu, mis on põhimõttel õigekeelsus sõnaraamatu. Ja hiljem ka eesti õigekeelsuse sõnaraamatu, millest ilmus kolm osa
millal ta oli siis peamine koostaja. Tänu neile keelemeestele ja paljudele tänu neile keelemeestele, kes eesti keelt ja paljudele teistele, kes eesti keelt on uurinud ja sellest hoolitsenud ja seda arendanud, on tänapäeval selline eesti keel, mida saab kasutada riigikeelena ja millega on võimalik siis kõike öelda, mida tahad. Aitäh! Kas Mikule on küsimusi või on teil kommentaare palun? Minul on küsimus, et nimekiri kümnes keelene, et kes see kõige tähtsam on? Või ütleb esimesed kolme keelene? No, ega ma ei oska ütelda, et erinevad aegid on erinevad tähtsad olnud, aga kindlasti siis on tähtis Aarents, kes lõi siis uue kirjaviisi. Ja ma arvan, Viidemann on ka tähtis sellelt, et tema lõi see suur sõna annat. Ja ma olen tähtis Aavik, kes tõi eesti keelde palju siin uusi sõnu juurde. Kas on veel kommentaare või küsimusi? Aga terane noormes on meil vastas. Ja palun. Suur sõna huvitava ettekande eest. Kas teil on ka tulevikus plaanis keelemehi edasi uurida? Ja kui siis kus valdkond? Praegu plaan ei ole, aga kindlasti võib uurida, sest keelene on väga huvitav. Suur tänu! Me palume ka juhendaja siia. Palun Iiris Metsvõrgu!